EM Surjya Rongphar social media along hini comments kipi aputhak lamklar kehang alangli ketok hai kebai a-tractor jongsi rong angbong tovar padam aret pulo tangte konat tovarsi kedojilang. Lapen vote le pidunde seta election kedoji pu pura EM Surjya Rongphar social media along comments kipidun aputhak EM Rongphar aphan Paklangso lakha hini arat atum pen lamvoi kehang. Kedamtang Jakhong niphai throk arni lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency keparlopon Paklangso number hini arat akesung nei ke tovar aputhak henlo. Lasi isi tongsekot pen pherangke atum aphan kachophapon ake tovar alam lapen EM Surjya Rongphar aphan karjupon ake inut Karbi Anglong Autonomous Council along EM Surjya Rongphar news along comments kipidun thap varet ke chelonde. Alangli ke inut EM manpeng kedo abang kali kalang comment ketokdun thap varet ke chelonde. Lapen alangli puthulang vote le pidunde seta election kedoji pu puta puthulang. Lasi bangso alamthe aputhak Paklangso lakha hini arat atum aphan EM Surjya Rongphar aphan klardak lamvoi kehang mate karjupon pedo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri EM Surjya Rongphar aphan kachethan chepareji aphan puta pachini. EM Surjya Rongphar nangli ajat pen sitame nelitum aphan lamvoi nangpivek nangji. Pi apot ma pulote hala sar ni nelitum media bitum aphan chophar ni ke nelitum aphan nangke lam nangpudun, vote le jokje, vote le jokje seta election le doji pu, lapuson si nangpu. Lapen ke tovar tractor le dam pulote konat ali si kedolang, lapuson si nelitum aphan pu, lasi laso alam vote abang nelitum aphan nangpivek nangji, nangli kethe keding manpeng kedo abang, kopi kematha si nangli laso alamthe abang ke kaningje iklo, lasi nelitum aphan ke laso alamthe abang ke lamvoi nangchipivek nangji. Nelitum ke kadokave ka Paklangso arat ke nelitum ning kipung si dolo, kali ma kalang don marli. Ahoklo tovar pulo tangte tractor chot kalisi ajat agari sitame dampo. Bonta Paklangso number hini arat kacheleng tovar abang ke kahingno akili kilit parpik ajok ningkrengpi apor ahut ambulance anta vang haihe. Bangso tovar aputhak MLA Doctor Numal Momin sitame kilik aphrang lote nangtum arong tovar ke Hima Maloni ang-om asonsi panai bot pupu. Aphong aphong lam chipi tekanglo. Bonta nonpu anta tovar abang nangselam pipedet abangsi kopi apotlo ma pusi karju. Lasi voteripo ingreng lilo Hansirong pangphar lipu pu asar lamthe ason mo election apor lote lamthu lamdok pen tovar nangselam pipo puke nelitum kroikrelo non pen apar ke. Lasi non kevangji MLA election aphrang jongsi nelitum Paklangso lakha hini arat akar-i tovar abang nangselam pipe pulo tangte election le do seta vote ke jokjelo pusi ningje thip. Ako nelitum avote jongsi kenangji pulo tangte nelitum akar-i nei rong angbong pen National Highway thomkep ra sirkep along kachetokdun atovar nangselam pinangji pusi Paklangso lakha hini Sirvum polling station arat atum pen lamthe chepaklangpon. Nelitum akesung alamthe chethanlo, halabangso ahut nelitum sorsarse alangtum aphan pen mayuk political party aphan ta nelitum sorsarse ali nangpinon, ali nangpatangnon pu ave. La chodet pu nelitum pupe, pen hala panglemchok pu nelitum pupe, pen kethe ding non sorsar pu nelitum ave. Bonta Surjya Rongphar alangli akehai nangpudun lamthe lapenlo, tractor pavang bom ta konatsi ali kedolang pusi nangpudun. Si alangli je lapu-an kamatha kangdailo, alangli inut kethe keding abang pulo. Si rong ali ke tractor ta vangpo, bike ta vangpo, bus ta vangpo. Je BJP meeting ahut lapusonsi rong ali bus van vanlo di. Hata van bide nangpo. Si laso ahut ta alangtum ke laso ali je bang van haihe, bang haihe si ha kaprek adorso pen Paklangso nangvan ali mesi bus nangtoi. Mane alangli election abang ke halaso nangvoidun abang ke election le vote le, election le vote le pipe seta election kedoji pu. Tame laso alam abang ke kalanglo. Itum Paklangso nongtu Mamaising Timung polling pen ke vote le do, election le do, vote abang ini ta dopo. Tame itum election le dopo, tame itum kejok abang jokjedet te, nelitum kejokjelo, ya si mathalo. Itum an rat atum tame lasonsi chingvailo. Maising Timung arong arat atum an ke mane itum ke ali nangpipe te nelitum abang ke election abang nelitum jok thekthelo pusi itum cheraiponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.